Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Maragragsakan ni Lindon gapo iti pan nakaibalod ni Ruben. Pinaayaban adagos ni Lindon ni Doña Dolores tapno ikan na iti aumento. Gapo ta nagbaligi da ito iti inaramid na. Iti sabali abangir, namuanan dadaya na tinapasama ni Ruben. Iso adagos ang nagturong da iti pagbaludan. Ket nagsarita da gitoy. Naku na ti balasang aramid na ti amin tapno makarwar adagos ni Ruben iti pagbaludan. Iti dayta matlagon daway, maasyan ni Celia kanila kay Ignas. Isu anak ko na asumurot lang ang daytoy iti pagdagdagusanda. Saan amangan, ken agpampanunot latan tilakay. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Addain sa ganak amakan iti lamisaan, Tata Ignas, ingkamanganan. Sa anak ama bisin, Celia. Kasladyakon marik na ti panagbisin. Anya? Ay, saan amabalin? Pilitom ti mangan. Agkapsot ka no saan ka amangan. Celia. Apay akastoy ti biyag ko. Sa anak mapugpukawan iti parikot. Manipod nam amok ni Ruben. Imbilang kumatan nga anak. Tata. Diyak payin makarit na itiragsak iti barukong ko. Di mo sawanday ta, Tata Ignas. Saan ang mapukaw ti ragsak ti tao? Aging ka nga adadag iti mangipatpatagkan ka. Adda kami dito'y atumulong kan ka, Tata Ignas. Saan ka mapukawan iti namnama? Siyak ti ad-adda amangan dingay kan ka iti anyaman aparikot mo. Celia. Pagdanggayan ta asarang ti parikot, Tata Ignas. Daytoy ti kanayon mo at tandaanan, Diana. Dakto kayat ti agmanugang iti maysang ex-convict. Mama, nadalos ti aramid kan panagpuspuso ni Ruben. Nagan na lang tinamulitan gapo iti kaso adi namot inaramid. Diana. Oray anya ti mapaspasamak. Tulungak ang makarwar ni Ruben iti pagbaludan. Oh. Iti kanito ang maamuak no asino tinangikabil iti droga iti lugan ni Ruben. Amangan no makalipatak. Katsyak pa'y amis mo timang dangran iti dayjay at tao. Ano? Kan siguradwak ang malungsot iti pagbaludan. Daytat ipang pangrunak nga aramidan ita. Diana, anak ko. Kabailam arugitan ti dakulap mo. Gapokin ni Ruben. Wen, mama. Noan niya ti marikrik na ita ni Ruben. Kastamot kanyak. Gapo tamay maysa tirik nami. Kabaalak ti agmay maysa dito'y balay, Celia. Saanan arumbang ay may kapay. Saan ta napagsaritaan day taabanag, Tata Ignas? Adda akong dito'y dagusyo ka ni Ruben. Saan ka amabalin abaybayan? Agyaman aglaunay kan ka, Celia. Agluwa ka man, Tata Ignas. Nagsingpat ka ganyak, Celia. Uray no ay ayakan tibagik. Gapu itiriribok ang mapaspasamak. Adda kalata iti sibay ko. Ar-aramidok lang ti rumbang. Saan mo't amabalin abaybay ang dakalatan nga agmaymaysa? Nang runak at awan ita dito'y ni Ruben. Celia. Amok adipay na irwam ti bagim nga agmaymaysa. Iso nga addaak ita dito'y at tumulong kan ka, Tata Ignas. Celia. Di mon panunutan dagiti maitultulong ko kan ka. Pakaragsakak daytoy nga ar-aramidan. Mas daaw to day jay Ruben no sarong karak ije pagbaludan. Ha? Aramidem ka di dayta, boss? Juan Brando. Kaya't ko lang makita ti panagrigat na ije unag ti pagbaludan. Boss Lindon. Ngamsan pa nga ita.
Adu pa'y tirumbang ang mapasamak kan kwa na ijay uneg ti pagbaludan. Anya ti kayat mo asawen, boss? San ka di nga adu dagiti kakonsabos tayo ijay uneg ti pagbaludan? Wen, boss? Kinapudno na, iti dayjay mutla pagbaludan ti ayan dagiti sigod abuyot ni Papam. No kasta nga rod, pagtrabahuam ida. Anya? Kontagam dagiti kakonsabos tayo iti pagbaludan. Ket agisarek tayo iti kwarta. Pagbalinenda nga impyerno ti biyag ni Ruben, iti uneg ti pagbaludan. Celia, Nakaring kamot gaya man, Tata Ignas. jak meten na puutan ang nakaturugak gaya man iti sofa. Aldaw laeng iti naturugak. Nga malamatan. Narnakan ka nga min, Tata Ignas. Nasayaat mo, tapno makainanaka na imbag. Amom Celia, maaramid ko laeng dayta no adda ka. Ha? Si kalaeng timang palpalagan itiriknak. Anya ti kayat mo asawan, Tata Ignas? Ha? Kuha. Mabisinak gayam, Celia. Kayat ko timangan. Maawata kung ti kayat mo asawen, boss. Piman mo't Ruben. Ngam saan da patayan? Gaputa syakla ang timang patay kan kwa na. Iti mismo adakulap ko ti pagsayasayan ti dara na. Kaano nga ron ngay patungpal tayo dayta, boss? Itamad laeng, Brando. Ikang kay tidakkal agatad. Kat ipan mo adagos ija pagbaludan. Makamudan agbibingay. Amom, boss. Saan la kwarta ti mabalin tayo ngay pastrek iti dayja pagbaludan? Anya ti kayat masawen? Mabalin tayo pa iti agi pastrek iti droga iti dayja pagbaludan, boss. Anya? No kabailan tayo ti agi pastrek iti kwarta. Kabailan tayo mo't nga rod ti agi pastrek iti droga iti dayjay pagbaludan. Anya nga ti aramidan mi, Branto? Agwanawan kayo lang iti aglawlaw. Siyak lang ti makisarita kadag iti jail guards akakonsabos tayo. Sige, sikati makamo, Branto. Sana basta-basta na ito yung aramidan tayo. Gaputa saan nga amin na jail guards kadwa tayo. Awin nga rod. Kwarta ken droga ti sumbrag ita iti dayta pagbaludan. Nakasarita kon ti mismo a jail warden. Ket babaen ken kwa na. Agayos akasladanom dagiti illegal nga aktibidad iti uneg ti pagbaludan. Medeta na panunot mo, Branto. Saan lasyak ti nakapanunot iti daytoy? No di ket kadwak ni Boss Lindan. Apag isumot akakonsabos tayo ti jail warden. Anya ba nga ti aramidan tayo, Branto? Urayan tayo pa ti go signal nga gapo kadagiti kakonsabos tayo. Kalpasan na ita, maipatungpalen ti plano. Anya nga, kusa. Talon nga daw mapalpali ko tila kay ako mikita kanyak. Nakatugaw iti Katrina. Sursurutan nakitaan na giti garaw ko. Saan mo taman nagdakdakas tilangana? Panagkunak. Nabayagan tayo ala kayo dito pagbaludan. Napaliiw ko pa'y nga to ti respeto na giti nakabalo dito eh. Ti Makdar. Ket lang nga ito umasidag kanyak. Sana matagtagari. Antay tan. Di kagbutang kanyak. Talon nga daw ti kadam dito'y pagbaludan. Ngamjak pa'y amo tinagan mo. Siyak ni Ruben, tata. Ruben gayam tinagan mo. Awagan naklatan ni tinagan alyon. Tata Leon. Dahil tatirumbay nga yawag mo kanyak. Sana ka basta makisarsarita ka dagiti agdadamo dito'y salda. No inasitgan ka. Kaya't asawan dayta, nga interesado ak amakamamukin ka. Apaya kayat amam mo, Tata Leon. Amo ka nadlaw mo ti panang palpaliiw ko kan ka.
Nagpartak. Ti garaw dagiti madam. Kastamot ang titigtignay mo. Ha? Amo kasipsiputam ti garaw dagiti kakadwata dito'y selda. Di kagdanag. Awan ti dakas ang mapasamakan ka. Anya ti kayat mo sawen, Tatalyon. Kontroladok dagiti balod nga da dito'y selda. Agbainda kanya. Anya? Kakadwa, patsik ang nakastrakan iti unag ti pagbalutan dagiti droga. Kastamot tan ti kwarta. Ayos, Brando. Ayat, Mets. Baligit, naramit tayo. Wen, kakadwa. Nadalos ti panagtrabaho tayo. Sigurado ang maragsakan ni Boss Lindon. Anya nga rodan teramitan tayo ito, Brando. Nagpeso, Kasi ti sigod, kakadwa. Ag-happy-happy tayo. Sana all! Bintong, pagandara mong tilogan. Kat mapantayon ijay ayoyang. Kalpasan na nakisarita kanyak ni Tatalyon. Nagsublimat lang iti pagitidan. Pilpilyan na lang dagiti balikas na kanyak. Nakaskas daw na italakay. Isugayam ti pagbutbut nga dagiti nakabalod iti dayto a selda. Kaslawan iti langan ati may sa ati prong. Nagsimple ti tigtignay na. Anya nga ta tinagbalin akaso na. Tapay ang nagbayagan dito pagbaludan. Jail guard alimabas. Napaot ti panangkita na kanyak. Nagturong iti sa bali a selda. Jak kurso na dati panang ming na kanyak. Oras ti panagdidigos dagiti balod. Kalpasan na, mangan kamin. Uray ko na malpas ng agdigos di may sa balod. Siyak matanti sumublat. Dagiti lalaki ti san uray nga adayo. Nadlaw ko asyak dagit kita handa. Naabungan iti tuwalya dagiti imada. Agalan po ak. Sa bali lakit iti pangpanggapan dagit ang aramitan kanyak. Jak ipadpadlawan na si puta kita. Handaytan. Umasidagdan. Matay ka! Upso! Dahil mo ko ma! Alalisyam ti mo ka! Kakadwa! Anya pala dararamitin nyo? Darupon yan dito yung tao! Di kagbaligi ka niya! Sige! Tumakder kayo kat labanan, dak! Hoy! Sumartan kayo! Sir! Saan asyak tinangirog iti riribok? Awan ti basol ko kadag ito'y atatao. Pagyamanak kan Tatalyon. No sana gapukan ka. Impisok dak ko man iti Bartolina. Awanan niyo man na Ruben. Saan la siya tinakay matang ngawan ti basol mo iti napasama kariribok. Iso nagtistigo kami amin. Asaan asikatin ng irugi iti enkwentro. Tata, asino dagiti nakalaban ko? Amom ka di na. Taga Selda 15. Robbery hold-up ken murder dagiti kaso da. Nalabit na kurson na daan da ka. Iso kayat da ka patayon. Anya, agam apay nga da imo ko da. Nawaya ka di ang makastrak dagiti armas dito pagbaludan. Naingat ti seguridad dito pagbaludan, Ruben. Pasig nga improvise dagiti armas nga da dito uneg. Anya? Ruben, naidumduma ti istilom ang makilaban. Mabalin ka di amamwak, no asino tinang isurukan ka. Ha? Sana mabalin ang mamuan ti sabali at tao ti istilom ang makilaban. No saan na nga insurukan ka. Ala! Agorder kayo pa itinuman tayong arak, kakadwa. Sikat yung bayad, Brando. Wan! Siyak nagbayan. Kurang pa itininom tayo. Isang agorder kayo pa. Sky is the limit, kakadwa. Sana all! Babas tayo nga ginom. Anya pala dararamitin nyo. Agorder kayon. Ibagakan ka ti agpaiso, Ruben. Talo kami lang nga makamu iti daytang estilo ti pannakilaban. Anya?
Talo kayo kunam tatalyon. Wen, Ruben. Siak ken Daydi Agila. Anya, Daydi Agila. Ang asino mo ti maysa, tatalyon? Awan sa bali. No dinik kamagong. Sana pudpudno anagan dagiti dinakamat mo, tatalyon. Pudno, Ruben. Code name dagiti kakadwak dayta. Ken saan alyon ti pudpudno anagan ko. Anya? Jakon da kamaten ken katipudno anagan ko, Ruben. Mabit lang, tatalyon. Si bibiyag kadipay ti dakdakamatem a kamagong. Si bibiyag pay ni kamagong. Tinasinged agayem ko, tinapayagan na pimusay. Isu ni Agila. Anya tinapasama ka ni Agila, tatalyon. At idug asalaysayan, ti pakasaritaan ni Agila. No kaya diyo, di babae? Mangala kayo lang. Kasyak amin ti makamo, kakadwa. 5 babae ti kayat may branto. Oray pa isang apolo a babae ti wala nyo. Saan na parikot ka niya? Ayos! Mangala kami nga roda ti babae, basta sikat agbayad. Wan, di kayag danag, kakadwa. Sana all. Ato ti kwartak apagbayad ko. Nagkas ang gayam tinapasamak iti pamilya ni Agila, tatalyon. Wen, Ruben. Agpada da iti asawa na pinatay ti leader dagiti sindikato. Duamot nga anak da, tinabati. Anya? Awan mo ti damag ko. No sa dino itan ti ayan dagiti dua alalaki. Aputot day di Agila, agayem ko. Dua alalaki ti putot ni Agila, tatalyon? Wen, Ruben. Babasit da pay. Idi agpada anatay dagiti dadakkel da. No jak agkamali. Agtawon la iti dua, ti inauna. Agtawon met iti maysa, ti inaudi. Anya? Gayam mi ni kamagong, akamang ti armada puwersa ti pagilyan. Nasingpet, kan nasiglat apagayam. Agpada kami met kinya Agila, asa na kamang ti anyaman nga organisasyon, nga madaylablaban mi a prinsipyo. Tatalyon. Prinsipyo dagiti marigrigat. May lupit-lupit, kan may daddadanas. Kontra ka dagiti birkog, kan kunibar iti kagimungan. Saan nga ta at itawa dakdakamatan itay ni tatalyon? Kat iso ni Tata Ignas? Isulahan mo tinang isuro kanyak no kasano ti lumaban. Amo ni tatalyon dagiti estilo ka lumaban. Nakasakstaw. Ni nga Tata Ignas ti awagan da iti kamagong. Anya ti pakainaigan nilyon Ken ni Ruben. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, Ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.